en 1820, y los patriotas santiagueños se sentían identificados con el ideario de una patria grande. Será porque no olvidaban que esta tierra fue crisol de una raza que encierra siglos de leyenda, la que se hizo flor y fruto con el germen fecundo de la sangre de sus hijos. Los hombres que gestaron la autonomía comprendieron que esta patria chica debía ser gobernada por sus propios hijos. Ciudadanos de casta brava, sueños celestes y blancos, y abrazados al rojo del federalismo. Hombres de espíritus valientes nos dieron la libertad. Hombres heroicos que lucharon a una costa de su propia vida nos dieron la autonomía. Chinita, armábamos.